Και περνάμε τώρα στο Καντίνσκι. Ο Βασίλη Καντίνσκι ήταν φιλόμουσος και μουσικός ο ίδιος. Έπαιζε βιολοντσέλο και βιολί, αλλά και πιάνο από παιδί. Τα έργα του, όπως η σύνθεση 7, που θα δούμε αμέσως τώρα, αυτό δηλαδή το έργο, είναι οπτικές συμφωνίες που στοχεύουν στην πρόκληση ακουστικών αισθήσεων. Ο Καντίνσκι υπήρξε ο πρώτος που μίλησε για τη ζωγραφική ως οπτική μουσική. Το έργο του 1913, πολύπλοκο βέβαια έργο. Στα έργα του οι γραμμές και τα χρώματα λειτουργούν ως νότες, συνθέσεις ή συμφωνίες και η αφαίρεση γίνεται το μέσο για να αποδοθεί ο εσωτερικός ρυθμός και η πνευματική δόνηση. Λοιπόν, θα πω κάτι. Το έργο αυτό φαίνεται πραγματικά πολύ φορτισμένο, πολύ μπουκωμένο, όπως λέω καμιά φορά. Αλλά μην ξεχνάτε, τα έργα αυτά είναι τεράστια. Όταν τα βλέπουμε εμείς σε μία διάσταση, ας πούμε, 10 εκατοστών, είναι φυσικό να... Ένα λεπτάκι, δεν ξέρω γιατί άναψε αυτό. Είναι φυσικό να τα βλέπουμε πάρα πολύ μπουκωμένα. Σε έκταση δεν θα τα βλέπαμε ακριβώς τόσο πολύ. Έτσι. Βλέπουμε ένα έργο τώρα εδώ πολύ ωραίο του Καντίνσκι, ένα αυτοσχεδιασμό του 1909. Τώρα, ας δούμε μερικά αποσπάσματα από τις σκέψεις του Καντίνσκι στο βιβλίο του για το πνευματικό στην τέχνη του 1910. Είναι αυτή ακριβώς η εποχή του έργου που βλέπουμε. Το χρώμα είναι τα πλήκτρα, τα μάτια είναι τα σφυριά, η ψυχή είναι το πιάνο με τις πολλές χορδές. Ο καλλιτέχνης είναι το χέρι που παίζει ακουμπώντας το ένα ή το άλλο πλήκτρο, τη μία ή την άλλη φόρμα θέλει να πει. Τη μία νότα μετά την άλλη για να δημιουργεί δονήσεις στην ψυχή. Σύμφωνα λοιπόν με τον Καντίνσκι, το χρώμα περιέχει μια δύναμη που είναι τεράστια. Μια δύναμη η οποία μπορεί να επηρεάσει όλο το ανθρώπινο σώμα. Και αυτό το είδαμε πολύ πρόσφατα που μέχρι και στα πανεπιστήμια έχουν μπει μαθήματα τα οποία προσπαθούν, δηλαδή στην ψυχολογία υπάρχει και μία διάσταση του πώς μπορούν τα χρώματα ή η μουσική να θεραπεύσουν το σώμα. Ο Καντίνσκι πίστευε ότι το χρώμα, όπως και ο ήχος, προκαλεί συναισθήματα. Μαζί με τα άλλα μορφολογικά στοιχεία, το χρώμα, όπως και η μουσική, είναι μια γλώσσα η οποία έχει το δικό της τρόπο να επικοινωνεί με όλους. Όχι δίχως λόγο έγραφε, είναι π.χ. γενικά συνηθισμένο να χαρακτηρίζονται σχέδια υφασμάτων ως εύθυμα, σοβαρά, καταθλιπτικά, ζωηρά, με τα ίδια δηλαδή επίθετα τα οποία χρησιμοποιούν οι μουσικοί, αλέγκρο, σεριόζο, γκράβε, βιβάτσε, για να καθορίσουν την εκτέλεση ενός κομματιού. Πίστευε ότι κάθε χρώμα, ή μάλλον αισθανόταν ότι κάθε χρώμα είχε έναν εγγενή χαρακτήρα, ο οποίος προσδιοριζόταν από τη σχέση του με το αντίθετο χρώμα. Για παράδειγμα, θετικό-αρνητικό, όπως λέμε μινόρε-ματζόρε, έλασον ίσον, θερμό ψυχρό, ενεργητικό παθητικό, θηλυκό αρσενικό. Πίστευε δε ότι αυτά τα χαρακτηριστικά σε ένα εσωτερικό διαισθητικό επίπεδο και σε ορισμένους συνδυασμούς μπορούσαν να μεταδώσουν ένα συναίσθημα ή μια ιδέα, αν θέλετε, στο θεατή. Η μορφή, έλεγε, είναι η εξωτερήκευση του εσωτερικού περιεχομένου. Μιλώντας γενικά, θερμό ή ψυχρό σημαίνει ένα χρώμα το οποίο αντίστοιχα τίνει προς το κίτρινο ή το μπλε. Εδώ δίνει λίγο την αίσθηση του εσωτερικού με το εξωτερικό. Αυτό είναι το εσωτερικό, ξέρω, θα μπορούσε να είναι ένα κύτταρο, και αυτό είναι, ξέρω εγώ, κάπως το εξωτερικό, αφού έχει ένα πλανήτη και έχει και το χώρο αυτό, τον κοσμικό, που θεωρείται το μπλε. Εδώ σας έβαλα αυτό το έργο, ακριβώς για να νιώσετε τη διαφορά του κίτρινου, ας πούμε, με το μπλε. Αυτή η διαφορά, λέει ο Καντίνσκι, είναι στηριγμένη στο πόσο υλική ή πόσο πνευματική είναι η ποιότητα του χρώματος. Δηλαδή, έλεγε, το χρώμα μπορεί να είναι πιο υλικό, αλλά μπορεί να είναι και πιο πνευματικό. Τα θερμά χρώματα έρχονται προς το θεατή, ενώ τα ψυχρά απομακρύνονται από το θεατή. Η σχέση της μουσικής με τη ζωγραφική, η σχέση του ήχου και του χρώματος, στηρίζονται στη θεωρία που ο Καντίνσκι ονομάζει συναισθησία, και στα αγγλικά είναι
Το ίδιο λέγεται συναισθησία. Είναι αυτή η συναισθητική εντύπωση που σαν αισθητήρας μεταφέρει στην ψυχή μια δόνηση, όπως ο ήχος από καλά παιγμένα βιολιά που δονεί όλα τα μέρη και τις ίνες της ψυχής, όπως λέει ο Καντίνσκι. S'il y a bien un peintre qui a su mélanger les couleurs et la musique dans ses œuvres, c'est lui, Vassili Kandinsky. Artiste phare du XXe siècle, il s'est inspiré du langage de la musique pour créer un art qui se détache de toute imitation de la nature, l'art abstrait. Né à Moscou en 1866, Kandinsky découvre très jeune la musique. Kandinsky vient d'une famille très aisée et où la musique fait partie de l'éducation attendue. Et on sait que très tôt, il apprend le violoncelle, le piano ou l'harmonium. Donc il a vraiment une culture musicale et il fréquente les salles de concert, Moscou, ensuite à Odessa. On est en plein essor des écoles nationales, le groupe des 5, Moussorgsky notamment. Et il va être très marqué par cette musique qui est vraiment très romantique, très nationaliste, très mystique aussi. On le sait parce qu'il le commente dans sa correspondance. Sa femme Nina dira que Moussorgsky est resté toute sa vie son compositeur préféré. En 1896, Kandinsky éprouve un choc esthétique qui va bouleverser sa carrière, le choc Wagner. Il a 30 ans, il est étudiant en toute fin d'études d'économiste, statisticien, et là il assiste à Moscou à une représentation de Lohengrin. Il raconte que cette émotion a été décisive. Après l'expérience Wagner, il décide d'arrêter sa carrière d'économiste, de quitter Moscou, de s'installer à Munich où il deviendra peintre. Alors ce qui est curieux, c'est qu'il ne dit pas qu'il deviendra musicien, mais qu'il a décidé de vivre dans le développement du langage de l'art, et c'est celui de la peinture. Il y a eu un autre choc qu'il décrit vraiment strictement parallèle, il aurait découvert aussi, les meules de foin de Monet. Et effectivement, Monet est un des peintres qui, lui, petit à petit, a compris tout l'intérêt de détourner la peinture d'une imitation stricte de la nature pour investir la couleur d'une force expressive qui est quasiment autonome. Kandinsky se lie d'amitié avec des compositeurs avant-gardistes comme Thomas von Hartmann et Arnold Schoenberg. Est mise en œuvre par Schoenberg les premiers pas de l'atonalité, et ça pour lui ça va être aussi un choc, en tout cas ça le conforte dans ses propres expériences de peintre, qui lui aussi veut marcher vers une nouvelle peinture moderne. Fasciné par ce nouveau langage musical, Kandinsky développe sa propre théorie de la peinture. Kandinsky, c'est ce qui l'a toujours fasciné et intéressé dans ce matériau musical, c'est qu'il existe donc un langage artistique qui est capable de toucher fortement l'âme, mais sans imiter la nature. Et du coup, son raisonnement est le suivant: si la musique y est arrivée, est-ce que la peinture, par ses seuls moyens autonomes, donc les couleurs, la ligne, les contrastes des formes ou des couleurs entre elles, est-ce que ces seuls moyens, comme les sons de la musique, sont capables, sans imiter la nature, d'un effet sur l'âme humaine? Les années 1910 sont fondamentales pour Kandinsky avec le passage à l'abstraction. Petit à petit, il va commencer des grands cycles de peinture dont le titre est une connivence avec l'imaginaire musical. Il va carrément s'intéresser à la notation musicale, par exemple comment des fragments de la 5e symphonie de Beethoven, comment le dessin des notes va vraiment offrir une série de propositions graphiques pour la peinture, avec en arrière-plan bien sûr une identité musicale. Et dans plusieurs de ses œuvres, Kandinsky associe les couleurs au son. C'est ce qu'on appelle communément la synesthésie. La synesthésie, c'est la capacité de fusionner, on va dire, les émotions sensorielles. C'est par exemple, lorsque j'entends une musique, ce son musical suscite aussitôt la perception d'une couleur. C'est un phénomène, on va dire, neurosensoriel. Il a pu lui-même établir des concordances, le son rouge du violon, surtout le son jaune de la trompette. On en a fait un synesthète. Est-ce qu'il l'était vraiment ? Il y a tellement d'analogies dans ses œuvres, dans sa théorie, dans son quotidien, dans ses correspondances. Il y a une très très forte sensibilité exacerbée à la musique.
What do you hear when you see this? These figures at the bottom left, is this a murmuring crowd or a group waiting quietly for something to happen? What about this black monolith? A dead, empty space, or an instrument? A piano maybe? If it's a piano, what is it playing? Bach, Mozart, Beethoven, Debussy, or maybe even Schoenberg or Scriabin? But what do you hear when you see this colour? Anything? For the artist, for Vasily Kandinsky, this colour sounded like loud, sharp trumpets. He had what's called synesthesia, a condition where people experience the activation of one sense as the result of experiencing another. For Kandinsky, this meant that when he heard sounds, he saw colour. And when he saw colour, he heard music. And this painting, Impression 3, Concert, is his visual response to the experience of hearing a concert of music by his contemporary and friend, the composer Arnold Schoenberg. What this painting tells us is that colour and its relationship with sound and music are very important to him, but it also shows us Kandinsky's drive to make his paintings more abstract, to make art that lacked any representation of objects or anything in nature. Kandinsky believed that the more abstract the form, the more clear and direct its appeal, and he felt that music was the pinnacle of abstraction. He wrote the following: "Music has been the art which has devoted itself not to the reproduction of natural phenomena, but rather to the expression of the artist's soul." You can listen to Debussy's La Mer, for example, in the knowledge that it's an impressionistic depiction of the sea, waves, storm and wind. But you can also listen without knowing anything about the composition, and it can still have a profound effect. Music is inherently abstract, and this is what Kandinsky was aiming for in art. He wanted his paintings to be an expression of an inner need, an expression of his soul. Kandinsky was born in Moscow in 1866, and he began his career studying and eventually teaching law and economics. It was only through two formative experiences that he would eventually abandon his teaching career to become an artist. One was an exhibition of Monet's work in Moscow in 1896, where he saw one of his haystacks. He was struck by the thought that it was the colour and form that was triggering his emotional response, and not the objects, the haystacks themselves. And the second experience was a performance of Wagner's opera. He spoke about the experience later on. "I saw all my colours in spirit before my eyes. Wild, almost crazy lines were sketched in front of me." A pretty amazing statement when you think that he painted this later in his life. But we're getting ahead of ourselves. The challenge in 1896 for Kandinsky was how to both develop the abstraction that he saw in Monet's haystacks, but also how to match, in art, the freedom of expression he felt music had already achieved. Over the next few years, he moved to Munich to study, travelled extensively, was exposed to symbolism, neo-impressionism, fauvism and cubism, read and absorbed the principles of theosophy, and began experimenting with colour and form. You can see his moves towards abstraction appearing very early on. In 1903, he paints this, Der blaue Reiter, the Blue Rider. It's clearly representational, but colour is becoming more important. The rider is made up of a series of colours, and the objects themselves seem like a secondary consideration. Blue was clearly an important colour for Kandinsky. In 1909, he finishes this canvas, The Blue Mountain. There's clear influence of fauvism here. Flat planes and blocks of colour where each colour is treated as equally important. Kandinsky was obsessed with experimentation and drawn into increasingly progressive surroundings. In 1911 he formed Der Blaue Reiter, a new artists collective named after his 1903 canvas that was designed to bring together the best artistic talent in Munich. This was a group that didn't conform to a single style, and through publishing an almanac in 1912, they showed that they wanted to embrace all forms of art, as well as music, with contributions from composers like Schoenberg, Webern and Berg. It was during this period that Kandinsky not only began to radically shift his approach to painting, but also to distill his ideas in written form. In 1912, he published one of the most influential essays on painting, Concerning the Spiritual in Art. Here he laid down his ideas on the dematerialization of art, but alongside this, he also gave significant insights into how he thought about colour. For Kandinsky, every colour had a feeling, a sensation, and a sound. Green is the most restful colour that exists. In music, the absolute green is represented by the placid middle notes of a violin. White has the harmony of silence, which works upon us negatively, like many pauses in music that break the melody.
A total dead silence has the inner harmony of black. In music, it is represented by one of those profound and final pauses, after which any continuation of the melody seems the dawn of another world. Black is the colour of least harmony at all. Light warm red is the sound of trumpets, strong, harsh and ringing. Cool red, madder, is the sad middle tones of a cello. Orange's note is that of an angelus or of an old violin. Violet is an English horn or the deep notes of a wood instrument such as the bassoon. And blue is the heavenly colour. A light blue is like a flute, a darker blue a cello. Darker is a thunderous double bass. And the darkest blue of all, an organ. Kandinsky wanted to find a means of communication that was universal through perception of colour. Colour is the keyboard, the eyes are the hammers, the soul is the piano with many strings. The artist is the hand which plays, touching one key or another to cause vibrations in the soul. But colour can't stand alone. If you try and imagine something red, you can experience a never-ending colour in your mind. But as soon as you try and represent it on a material, it's limited by the canvas or screen that you're seeing it on. This is the form. It can be abstract or representational, but it always has a boundary. And it's the way different forms are combined in a painting that determines the overall composition. Simple compositions, according to Kandinsky, are paintings that are constructed in a clear and obvious way. Kandinsky called these melodic. Think of Cézanne's Bathers, which is constructed around triangles. According to Kandinsky, each of these geometric forms has its own intrinsic melody, and the way they cause your eyes to move across the canvas creates an internal rhythm in the painting. So when multiple, more complex forms are combined, you create a much more intricate composition. Kandinsky called these symphonic. And perhaps the best examples of these are Kandinsky's own groundbreaking works that he dedicated 19 years of his life to, 10 paintings, entitled, appropriately, Composition 1 to 10. Kandinsky viewed his compositions as the most important works in his output, and in making these paintings, he set out to achieve his most important goal, to reach the level of abstraction that he experienced when he heard music. This is Kandinsky setting colour in motion, using overlapping forms, rhythms and motifs to create pure art, which on first viewing seems completely lacking in any form of representation. Nothing in our natural world seems to be present here. But if you look closer, these paintings are actually full of objects, like the reclining figures in Composition 4, the boat with figures and oars in Composition 5, or the angel holding a yellow trumpet at the top of the canvas in Composition 7. Composition 7 is a particularly interesting example of a symphonic work. Multiple motifs overlap simultaneously to create a mass of colour that's incredibly rhythmically complex. Your eyes dart across the canvas. This feels like a perfect artistic representation of the dissonant, free chromatic music written by Schoenberg and his contemporaries at the same time Composition 7 was painted. But it could be argued that Kandinsky's next work in the series, Composition 8, was the closest he ever got to music in art. It's constructed around a number of geometric forms, circles, semicircles, open-ended acute angles, squares and rectangles, some coloured, some taking on the off-white colour of the background. Colours on this canvas combine like musical chords. Consonant and dissonant harmonies are heard simultaneously, one followed by another without resolution. On top of this, lines and shapes create forms and melodies that run and bleed into each other, creating long, drawn-out motifs. Viewing Composition 8 is like listening to a piece of music in the blink of an eye, with the harmonies and rhythms all being played at the same time. And so the arts are encroaching, one upon another, and from this will rise the art that is truly monumental. Every man who steeps himself in the spiritual possibilities of his art is a valuable helper in the building of the spiritual pyramid, which will someday reach to heaven. So the next time you're looking at a painting, just ask yourself, what does this sound like? Συνοψίζοντας, ο Καντίνσκι λοιπόν έλεγε ότι η συναισθησία μπορεί να γίνει, να αποτελέσει μια εμπειρία και να γίνει αντιληπτή όταν κανείς προσεγγίσει τη φύση όχι εξωτερικά αλλά εσωτερικά. Δηλαδή
έλεγε το εξής: αφού η μουσική ήδη από μόνη της είναι αφαιρετική, γιατί δεν αναπαριστά κάτι πραγματικό, έτσι, μπορούμε και εμείς να κάνουμε στη ζωγραφική αφαίρεση, έτσι. Εδώ βλέπουμε ένα έργο του, το οποίο ονομάζεται Γαλήνη, του 1938, και είναι από αυτά, ένα έργο που μοιάζει και με το τελευταίο έργο που έκανε, πώς αιωρούνται διάφορα στοιχεία σαν μια γιορτή μέσα στον ουρανό. Θα παραθέσουμε τώρα μερικές σημειώσεις για τη φύση των χρωμάτων, σύμφωνα με τον Καντίνσκι. Έλεγε ότι το κίτρινο είναι ένα χρώμα θερμό, διαγερτικό, ενοχλητικό για τους ανθρώπους, τυπικά γήινο και αντιπροσωπεύει τη φρενίτιδα, την τρέλα, την κατάληψη της μανίας και μουσικά μπορεί να μας θυμίσει δυνατές οξύες τρομπέτες και φανφάρες. Αυτό το έργο είναι του 1934. Το κόκκινο, το οποίο ήταν προηγουμένως, ζεστό, πολύ ζωντανό, ζωηρό, ανήσυχο, με τεράστια ενσυνείδητη δύναμη. Το ανοιχτό ζεστό κόκκινο εγείρει συναισθήματα ενεργητικότητας, δραστηριότητας, δύναμης, χαράς, τριάμβου. Θυμίζει τον ήχο από φανφάρες, ενώ συνηχεί και η τούμπα, ένας φορτικός δυνατός τόνος. Το μπλε τώρα που βλέπουμε εδώ, βαθύ, ήρεμο, εσωτερικό, καλεί τον άνθρωπο στο άπειρο. Είναι το χρώμα του ουρανού, έτσι όπως τον φανταζόμαστε όταν ακούμε τον ήχο της λέξης ουρανός. Όσο βυθίζεται προς το μαύρο, όπως έχουμε εδώ, προσλαμβάνει την παρήχηση μιας μη ανθρώπινης θλίψης. Όταν μεταβαίνει προς το ανοιχτό, γίνεται απόμακρο και αδιάφορο, όπως ο απέραντος γαλάζιος ουρανός. Το ανοιχτό μπλε ηχεί σαν τον αυλό, ενώ το σκούρο σαν το τσέλο. Το μπλε όσο βαθαίνει τόσο μοιάζει με τους εξαίσιους ήχους ενός κοντραμπάσου. Στην πιο πανηγυρική του μορφή, ο ήχος του μπλε παραβάλλεται με εκείνον ενός αρμόνιου του μπάσου. Όταν έχουμε να κάνουμε με το λευκό, θεωρεί το λευκό ότι είναι η μεγάλη σιωπή. Είναι ένα τίποτα που είναι νεαρό. Έτσι ηχούσε ίσως η γη στις λευκές εποχές της περίοδου των πάγων. Είναι το χρώμα της καθαρής χαράς και της άσπυλης αγνότητας. Ηχεί εσωτερικά σαν ένας μη ήχος, αντιστοιχεί στις παύσεις στη μουσική, οι οποίες όμως μπορεί να διακόπτουν πρόσκαιρα την ανάπτυξη ενός μέρους. Το μαύρο. Ένα τίποτα δίχως δυνατότητες. Ένα νεκρό τίποτα μετά το σβήσιμο του ήλιου, σαν μια αιώνια σιωπή, δίχως μέλλον και ελπίδα. Μουσικά αντιστοιχεί σε μια ολοκληρωτική παύση, όχι σαν μια πρόσκαιρη, ας πούμε, όπως το λευκό. Ο κύκλος έκλεισε. Το μαύρο είναι κάτι που έχει εκλείψει, κάτι ακίνητο. Το μαύρο είναι το χρώμα, μη χρώμα με την έννοια της χρειάς, του βαθύτερου πένθους και σύμβολο του θανάτου. Εξωτερικά στερείται ήχου και γι' αυτό πάνω του ηχεί εντονότερα κάθε άλλο χρώμα, ακόμα και εκείνο που ηχεί ασθενέστατα. Δηλαδή εννοείται αν βάλεις το μαύρο οτιδήποτε, ακόμα και αυτό θα ηχήσει, ή ακόμα και κάτι πάρα πολύ μικρό. Το γκρι. Εδώ βέβαια είναι γκρι βιολέ, γιατί δεν έχει κάνει και πολλά γκρι. Η ισορροπία του άσπρου και του μαύρου στερείται ήχου και κίνησης. Είναι η ακινησία που είναι απαρηγόρητη. Όσο πιο σκούρο, τόσο πιο αποπνικτικό. Όταν είναι ανοιχτό, έχει μια δυνατότητα αναπνοής. Ωραίο έργο όμως, έτσι. Και πολύ περίεργο χρωματικά, πολύ ιδιαίτερο χρωματικά. Το πράσινο. Ανάμειξη του μπλε με το κίτρινο, σταθερό, ειρηνικό, παθητικό, με μια κρυμμένη δύναμη. Είναι το χρώμα του καλοκαιριού, όπου η φύση έχει ξεπεράσει τη θυελλώδη και ορμητική περίοδο της χρονιάς, την άνοιξη, και έχει βυθιστεί σε μια όλο ικανοποίηση ηρεμία. Είναι το πράσινο αυτό, όπως μια χοντρή, υγιέστατη, ξαπλωμένη, ακίνητα αγελάδα που παρατηρεί τον κόσμο με ηλίθιο, απαθές βλέμμα. Ηχεί σαν τους ήρεμους, μακρόσυρτους, μέσου βάθους ήχους βιολιού. Πορτοκαλί. Η ανάμειξη του κόκκινου με το κίτρινο μοιάζει
με τον πεπισμένο για τις δυνάμεις του άνθρωπο και προκαλεί μια ιδιαίτερη αίσθηση υγείας. Είναι το χρώμα του πλούτου, ηχεί σαν μεσαία καμπάνα εκκλησίας που καλεί για προσευχή ή σαν παλιό βιολί που τραγουδάει σε λάργο. Το ροζ. Το ροζ είναι ψυχρό σαν νεανική αγνή χαρά, σαν δροσερή άσπελη μορφή κοριτσιού, ηχεί σαν διαυγής και λαϊδιστή ήχη βιολιού. Το καφέ τέλος, ανάμειξη του κόκκινου με το μαύρο. Είναι αμβλή, σκληρό, ελάχιστα ικανό για κίνηση. Όμως από τα βάθη του το κόκκινο αναδύεται ακόμα δυνατό και βίαιο. Το καφέ που κοκκινίζει ηχεί σαν τη τούμπα και μπορεί να παραλληλιστεί με δυνατές τυμπανοκρουσίες. Φορούν για αυτή την έκθεση. Η έκθεση λοιπόν Καντίνσκι, η μουσική των χρωμάτων, αναδεικνύει την αντίληψη πως η μουσική δεν περιορίζεται στον ήχο, αλλά μεταμορφώνεται σε χρώμα, μορφή και μουσική και πως η ζωγραφική δεν είναι μόνο εικόνα, αλλά μπορεί να γίνει ρυθμός, λυρισμός και μελωδία. Μαζί οι δύο τέχνες συγκροτούν μία ενιαία γλώσσα που μας μιλάει στην ψυχή, συνδυάζοντας τη δομή ενός ζωγραφικού έργου με την ποιητική συγκίνηση. Εδώ βλέπουμε η έκθεση αυτή που βλέπουμε από εδώ, μία εικόνα από την έκθεση, συνδιοργανώνεται από το Κέντρο Πομπιτού και το Μουσείο Μουσικής της Φιλαρμονικής Ορχήστρας των Παρισίων, αποκαλύπτει μέσα από 200 περίπου έργα, αλλά και αντικείμενα από το στούντιο του Καντίνσκι, το θεμελιώδη ρόλο φυσικά της μουσικής στο έργο του, στην τέχνη του. Τα αντικείμενα αυτά που περιλαμβάνουν και δίσκους και παρτιτούρες εκφράζουν το θεμελιώδη ρόλο της μουσικής στην καθημερινότητα του Καντίνσκι, την κλίση του καλλιτέχνη και την εξέλιξη της πρακτικής του προς την αφαίρεση. Περιλαμβάνει λοιπόν, όπως βλέπουμε εδώ, διάφορες παρτιτούρες, διάφορους δίσκους, διάφορα βιβλία του, εργαλεία κλπ. Αυτή η έκθεση που είναι ένα event στην πραγματικότητα, συγκεντρώνει αυτά τα 200 έργα που είπαμε του μεγάλου δασκάλου της αφαίρεσης, καθώς και αντικείμενα από το στούντιό του, όχι μόνο από το Κέντρο Πομπιτού, αλλά και από διεθνείς συλλογές, τα οποία εκφράζουν λοιπόν τι ρόλο έπαιζε, πόσο θεμελιώδης ήταν ο ρόλος που έπαιζε η μουσική στην καθημερινότητά του. Η έκθεση αυτή έχει δημιουργήσει ένα φανταστικό στούντιο που αποδεικνύει πόσο φιλόμουσος ήταν επίσης ο Καντίνσκι, οι παρτιτούρες που απέκτησε, τα βιβλία και η μουσική λογοτεχνία που συνέλεξε, οι φωτογραφίες των φίλων του που ήταν μουσικοί και η συλλογή των δίσκων του, αλλά και των δημοφιλών τραγουδιών που αγαπούσε ο ίδιος, αποτελούν τα βασικά μέρη της καλλιτεχνικής του κουλτούρας. Στην καρδιά του στούντιο βρίσκεται μια συλλογή εργαλείων που φανερώνει τη μουσικότητα της δημιουργικής του διαδικασίας, ιδιαίτερα το έργο του πάνω στον ήχο των χρωμάτων και τις οπτικές μελέτες του πάνω στην 5η συμφωνία του Μπετόβεν. Εδώ βλέπουμε πάλι ένα απόσπασμα από την έκθεση. Η έκθεση αυτή περιλαμβάνει και διάφορα animation, έτσι, το οποίο έχει πολύ ενδιαφέρον. Ορίστε εδώ οι διάφορες σημειώσεις του, βλέπετε και εδώ. Περίεργα πώς αντιστοιχεί τα χρώματα με τους ήχους. Θυμίζουμε φυσικά ότι ήταν και θεοσοφιστής, έτσι, τα οποία ήταν λογικό να τα συνδέει, γιατί υπήρχε μια τέτοια αναζήτηση μέσα στο θεοσοφισμό εκείνης της εποχής που ήταν σε μεγάλη αιχμή στο Παρίσι. Βέβαια ο Καντίνσκι ήταν σύγχρονος του Μουσόργη και των νέων μουσικών σχολών που ήταν εμπνευσμένοι και από τη ρωσική λαογραφία, και θυμίζουμε ότι ήταν ερασιτέχνης, τσελίστας και οργανίστας και σύντομα βοητεύτηκε και από τον Βάγνερ, τον οποίο βλέπουμε εδώ. Ένα πολύ ωραίο πορτρέτο, το οποίο είναι επιχρωματισμένο. Έτσι. Πέρα από τις προσδοκίες της αστικής του ανατροφής, η μουσική είχε ένα διαφωτιστικό ρόλο στη ζωή του
και ο ίδιος είχε επιβεβαιώσει ότι ήταν η μουσική που έθρεψε και όρισε την καλλιτεχνική του κλίση και αυτή που έδωσε στο ζωγράφο την ευκαιρία να αμφισβητήσει την αρχή της μίμησης της φύσης σε σημείο που να φτάσει ως εκεί που έφτασε. Ο Καντίνσκι λοιπόν βελτίωσε τις γνώσεις του για τη μουσική ακριβώς γιατί βρέθηκε μέσα σε πρωτοποριακούς μουσικούς όπως ο Νικολάι Κούλμπιν, ο Σεργέι Τανέγεφ και ο Τόμας Ντε Χάρτμαν και επανεφίβρε τη γλώσσα της ζωγραφικής με βάση το αφηρημένο μοντέλο της μουσικής, όπως αποδεικνύεται κυρίως στα έργα του, αυτοσχεδιασμοί και συνθέσεις. Μέχρι σήμερα καμιά έκθεση δεν είχε εξετάσει το έργο του ζωγράφου, από τα ρωσικά τοπία έως τις τελευταίες του συνθέσεις, στα πλαίσια της ζωντανής μουσικής σκηνής της εποχής του. Ωστόσο δεν υπάρχει αμφιβολία ότι οι συνθέσεις των Αλεξάνδρ Σκριάμπιν, του Τόμας Ντε Χάρτμαν, του Άρνον Σέμπερ και του Ιγκόρ Στραβίνσκι σφράγισαν την εικαστική νεωτερικότητα και την αφαίρεση. Από το σοκ του Βάγνερ που μιλήσαμε ήδη, που βίωσε ο Καντίνσκι το 1896 στη Μόσχα, μέχρι τα θεατρικά και χορογραφικά του πειράματα στο Bauhaus, όπου δίδαξε από το 1922 και ήταν η κυρίαρχη μορφή, πρέπει να πούμε. Η έκθεση προσφέρει μια νέα οπτική λοιπόν στα έργα του ζωγράφου και τη σχέση χρωμάτων και μουσικής. Θα δείτε τώρα ένα βίντεο της έκθεσης, στο οποίο μας ξεναγούν οι δύο συνεπιμελήτριες, η Μαρή Πολίν Μαρτέν και η Άντζελα Λάμπε. Έχει ήδη ξεκινήσει και θα διαρκέσει η έκθεση έως την 1η Φεβρουαρίου 2026. La Philharmonie a vraiment une tradition d'organisation d'expositions sur les liens historiques entre la musique et les beaux-arts. Il y a eu Picasso, Chagall, Basquiat récemment. Je savais qu'il fallait absolument qu'un jour ou l'autre, on dédie un grand moment de notre programmation à Kandinsky. Mais pour ça, il fallait bien sûr s'appuyer sur une collection extrêmement forte et aussi solliciter le concours d'expertise particulière. C'est pour ça que nous nous sommes tournés vers le Centre Pompidou. Angela Lampe, conservatrice au Musée national d'art moderne, a répondu favorablement tout de suite. On était tout de suite enthousiastes parce que il n'y a jamais eu une grande exposition exhaustive sur ces liens entre Kandinsky et le monde musical. Donc, c'était vraiment une très belle collaboration et surtout une très belle opportunité à saisir pour créer vraiment un projet spectaculaire et extraordinaire. Le fonds Kandinsky au Centre Pompidou est très riche, et notamment grâce aux legs de sa veuve, Nina Kandinsky, qui, à sa mort, a légué tout ce qui restait dans l'atelier à Neuilly, à Paris, à l'État français. Et ces fonds, donc, il y a les archives, donc correspondance de Kandinsky, sa bibliothèque, ses objets de peinture, ses pinceaux, ses palettes, mais aussi sa discographie, donc la collection de disques qu'il avait chez lui. Marie-Pauline et moi-même ont vraiment fait une sélection pour présenter Kandinsky comme un artiste mélomane, mais surtout aussi pour présenter comment la musique finalement irrigue tout son quotidien. Il fallait absolument qu'on opère nous-mêmes en tant que muséographe la synthèse de tous ces intérêts, de toutes ces approches de la musique, parce que Kandinsky avait une vision organique de l'art dominée par la musique. Il y a des salles avec une dominante de peinture, mais il y a des salles où on parle de ses projets scéniques. Il a toujours rêvé d'un nouveau théâtre musical abstrait. Il y a des salles qui orientent le regard sur sa création poétique, qui est résolument sonore. Il y a des salles qui parlent de sa culture matérielle, très très tournée vers la musique, pour faire de la synthèse des arts un résultat à l'échelle de l'exposition. Un des points forts de l'exposition, c'est vraiment mettre l'accent sur l'importance que Kandinsky a accordée à la création scénique. On a eu la chance de retrouver à Udine, donc un théâtre à 1 heure de Venise, les décors grandeur nature, donc plusieurs mètres de long et de hauteur, d'une tentative de recréation des tableaux d'une exposition
de Kandinsky, d'après une musique de Moussorgsky, et qui trouvent leur implantation au milieu de la salle d'exposition, à côté des croquis originaux de Kandinsky. Et ça permet vraiment aux visiteurs de s'imaginer qu'est-ce qu'était l'ambition théâtrale de Kandinsky, c'est-à-dire un théâtre radicalement abstrait, fait de formes, de lumière et de couleurs en mouvement. Et un parti pris de l'exposition, c'était aussi de contextualiser la démarche de Kandinsky, la pratique de Kandinsky, donc présenter d'autres artistes qui s'intéressaient au thème de la musique, de ce rapport entre la musique et la peinture. Donc ça a du côté musical, donc c'est Arnold Schönberg, donc qui était un compositeur pour Kandinsky, mais qui, comme lui, comme a fait aussi déjà des compositions scéniques, par exemple la main heureuse, bien avant Kandinsky. Et on a un ensemble très précieux, très rare dans cette section qu'on appelle fugue. Donc le thème de la fugue, c'est travail sur le contrepoint, sur la polyphonie qui a tant intéressé des artistes au XXe siècle. Pour mettre en valeur la musique qu'aimait Kandinsky, qui le touchait et qui façonnait son imaginaire, on a utilisé un dispositif assez original pour une exposition, je dirais, d'art savant. Lorsque le public rentre dans l'exposition, il reçoit un casque. Il n'a rien à faire. En fonction de sa déambulation, des sons se déclenchent. Dans ces sons, vous avez des sons concrets, ce qu'on appelle du sound design, des musiques qui concernent historiquement la vie ou l'imaginaire de Kandinsky, et quelques prises de parole de Kandinsky, qu'on a traduites et fait enregistrer par un acteur. Par exemple, lorsque vous êtes devant les paysages russes, vous découvrez les chants orthodoxes russes que Kandinsky écoutait, en tout cas qui sont présents dans sa collection de disques. On tenait vraiment, de manière un peu synesthésique, à faire compléter l'émotion visuelle éprouvée devant les tableaux de Kandinsky et l'émotion musicale qui le concerne historiquement. Il y a un film, donc on est aussi dans nos archives, un film qui date de 1927 et c'est le seul enregistrement où on voit Kandinsky vivant en train de peindre. Il y a aussi un parcours audiovisuel qui est très créatif. Par exemple, le salon de musique que Kandinsky crée en 1931, suivant des proportions des motifs très précis, on a choisi de le reconstituer, pas de manière statique comme il était à l'origine, mais de commander un studio très créatif qu'on aime beaucoup, qui s'appelle le studio H5. On leur a demandé de faire une création numérique à partir du salon de musique et qui fait apparaître le temps d'une musique Danz Eisler, tous les motifs exacts du tableau de Kandinsky.